Mole ne so fo lo mai se fa popong fo nei o mena te tupu I Samoa e mo tu I tantu tala ile sauninga lotu sa fa tu taia no fonga o tu bang fa fai e pui la ia tau tangata I no fonga I petesa o le watu ala lo le sa le vi sa ia tai ia le sauninga anga ile tai tai le fionga tu le pasa ile malia le ngoi ina ia fa umalo naita ma awa foi nei tu la I mai ni tu langa o fam snonga o se fa poponga le nei o le nei fam talanga. Wa umalo wita yona HRPP umalolo wita e fia tu la e paulesto ina e fia e poto e ata sanga ya ne lolo to fa moi eu to ta pena fatasi male tua le loto le lei ma le loto maulalo ma le loto fia pe ano fayat e le pua o sila le tua o tato loto manganga ai fia sila le tua le tangata e ta pena ma le loto le lei o ina to o manu tato no tatalo mai le tua na te tofi mai ni o tato tai e tusa malona lava fina ngalo yona wale lei elo wita. Do you want to be angry? Yona e yaise mea le lei e maua I lo wita. Le yaise mea. Le yaise mea le lei e maua I lo tato wita. O le talo al tala le lei uma lolo wita. Uma lolo tota ma. Ai fia. Fai malu o faiwa. Fa vai le lofa ma le loto fa mangal. La Yesu ua taunu ua mai o ya Samoa al faltanga fa vai le tua lo malo o le fesidi alea o te fesidi ai pe tau sanga uma e fai nga palot tolu nei tau sanga o fai au le tu malo nei o la o fesidi alea o te fesidi ai pe e ese le atunu tala pelo fa vai se atunu tala pelo I le tua e o foi ona tai tofia vai uma lor vai nga palota o lo foi famsnoga na mele to foi na famsno ale tatalo le foi pe le tua to tofi mai la o fio I tai mo Samoa le tonto foi famsnoga isa tato pelo le tua tanga le la fua e tato il finangalo le tua I me le tau te loto ia pe al talo tamatiti le let it be Tokyo al tatalo al tala le lei le tua pailo finangalo O le ibas fulu pasene o tangata e kalesia le worship center I le lalolangi fa pe fo I Samoa o I lantau I e lango ina le vang fa o fai o le fa tua I le tua Samoa utasi o le saunonga lea le sunga le fa fianga inga po le fionga o le sa tu I le foe le tofio le tu maloa na ano ama anu mero mua le fionga sepulona ala ia sa sepulona mo nando le sa ia sa no I le momoli ina leo le mea lofa e lua se flua fe tala le ka le sia worship center mo le fainga ma lo watu nei le foi le fa antua tua I le tua sa mo patasi o se vaenga le nei o le nei sa noa mai a voi le fai kawas ko le fai kau kula ia o nga kako o le kawalunga o whainga mea pe o ngalo I Samoa lo ko kulai mai ia e kau ave lo kako malo Samoa ia me ia maku whai a kuele kukunga maosa maku whamkalanga ringe fiaf o maua ia ngā o maua ngi ave whiau le stu aku le sunga ia misa e soto ia o le sui kai o le kalesia o le worship center Christian Church Worldwide. Ia, o lo momoli mai alo whaanga sia mako kai. O lo ko e sea ma le akungu. Ia le ropo se aso le, vai aso fou le ako e kariunga iai whangua. Ia o ia whakongu ma ua. Ia make o mai ka kou wheiroa i le ngeia whiafa. Ia mea siri, o le kau mai le neile ngoa ipo mawalunga le soifua. Pa ia o le whawharikui, pa ia walawa leo le kako whainga malo. Ia, e leisa makala kere, paua o lea,
Se mori mai ngi alo faanga. Se mori mai vo ingi. Ku aku le kawau. Ka kongo fo ye le faingo fier fa mo ngalo ku yai. Ia a olo mamau lava lango le kapo inga le kalesia. Olo kakalo maku le mulipanga. Ia ko faiwa mangaia. Ia al mako kakalo fa manguia le kua. Ia ilang fa mangianga lo ko kulai mai. Ia fa penga nga awari kia lo nganga pa ia me mo lo ko fa. Fa le kua. Ia mai se foi o so ko finga ngalo. Ia wan ka ko finga malo. Ia o mako kala le male nganga fa lo kele. Ia imba e se kaimi ia pe fia sa ngo foi le sunga le su kai kai. Ia ngi kele nga wa mako kala e le kwa. Pa wa le o se me alofa le kalesia. Ia o le amo mori ku nga. Ia e vanga lima ina sunga le kai kai ma le pa ia o le ka ko finga malo. Si luas fulu afi. Ia o maua. Ia fa manguia kuai fa moi. Ola mako kala ia akaku kala nge fiafi. Ia ile anga le lei o le kua o le vaenga foi le mako e kalesia. Po wa iwas ful pasenge o le kalesia. Ia wa iai umai lalo le kako vaenga nge le fast. Ia pe iwa pasenge o la fa penge ye lo po feo ya ya kasi pasenge o le awa le mai nge kaimi ya komu kako kalsia ia faiva alo fa mai le kua ya kako ka aloa ya le uso fa mai le upu kwa ya mako tu tala o fola le fianga tu le pasa ile le mai le ngoi se fa tala no ngai lunga se tasa la ata fa sala la le news line o tau ona tau fia ia tulanga o whaalawi lobo road show. Lena ta amilo i le vanga whaafawhai le whaatu le tu Samoa Tasi. O lea sau doanga i le whiunga tu le epa na ia ta uai o se soli tu la whono ma se whainga tau whaawalea lena whaatino le vanga whaafawhai le fast. Lena mafuai o na manu malo mai le whainga panota. O le lato road show po le lato whaalawi loa. Lena ta amilo ia Samoa toa. A tono ai wangalo i le whiunga tu le epa sa i le maria le ngoi. O le foi sa fa tau no ul fa malanga fa ala wi lo po road show ale vai ngo fa fa ye pui la ya tau tangata le HRPP ai o le tula i mai o le malolo i le fainga pa no tele so do suma le ipa o au kuso o le wa sa no le fianga tula pa wa ta tau na ta fia nei me o fa ala wi lo le sa fa ye le bang fa ye fast o se fa po ponga nei tala o le una ia e isi o se i tu malo e a mai sui o le me mo ia walai ia tangata il filinga sa loto ali fai pula no o fa la velave e fa be un kamaki e le loa ona fai ona filfini la tou ia la tou sui o mai ma mele o di tafi tau tafi le kalfia ngai o mele e fa kupu veves ana mata me ai ia fast le mele le fo solo ma fa salalau kalpelo o le ngai le malo o le ngai le malo o le ngai le o ile ku malo ma e le kalfia ngai mata tu anu le luaku fu se makai o se siku malo a walawi lo al ka fa valea a lo ku fa valea ma ta io le tu malo ku per filinga e fai lava ma kaio le ku malo la ko ke lo ka ko lo yaile ko fa ma fa ko ka ma e pe o fa o ko mai e fi me ma le ko ma ko puka se me one ke ala sa wai ka ko murmuria a fa ka su inga ele lua fe lu fokas e nga ua fongo fai u fongo il palme ma ko e ku le la o fast o la o fai nga siva ma fai ia ku inga ma ko ni ka u pu le fa la e a ka wala nga fa ku pu ves le mele le me kom fa ku la fongo inga
au nge ko yo fua se ka fa vale wala u lo ka fa vale fua e ka yo isi ku malo Ma le tātou tala muli muli, o le sona na whina, whaatino e se taso sauninga pupu. Ma whaamawai atu ele matanga ruenga o whaamsinonga ele fionga matamua ma sati sili pulwhana, o le sa se ele tofinga minista mo le matanga ruenga o whaamsinonga. E pia na sila fia le fionga matamua ma sati sili pulwhana, sa manuia mai le whainga pālota le tausanga du olu tasi, mo le tuma lo whaasale le anga numero tasi, le sa ia umia ilan foa, I lalo le whaamano le vang whaapawhai le fast. Pita iane le tula e mai o ngase a malo i tona le vang whaapawhai. O lea na ia tu ua le vang whaapawhai le fast. Ai whaatasi atu le vang whaapawhai. Ua whaawai ina o le sa mo o poto lea sa te ia le fionga le tapale mia tausi. Le fionga fia me na o mi mata afa. Ai le whainga pānota I le aso lusu mleivo ma sina o kusan se vai atu nei. Na malolo I le whainga pānota lea wa pale mai ai se tasi whai o sui. Le fionga ia matawhai la wina I inga, o se tasi o tamari I mai le vang whaupwhai, a le whaatua tua I le atua sa mo watasi.